no qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog tsoom saib, tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam phooj ywg Hmoob txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj ntawm no. Zoo siab kawg nkaus li hnub no kuv kuj tau rov qab tuaj ntsib nej nyob rau saum huab saum cua saum no dua lawm thiab. Nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau txoj me dab neeg Tooj Lis Ci ntawm no yog ntu 34 kiag lawm thiab, yuav coj tuaj mus tham nyob rau saum huab saum cua saum no rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus li ib pliag tom ntej no. Ntu ntawm no los kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd yaum tag nrho ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom muam tsoom tij txhua tus los mus koom nyob rau hauv txoj me dab neeg Tooj Lis Ci no ua ke. Tiam sis ua ntej no xav thov nej pab nias like thiab tiv tam thiab share mus rau nej cov phooj ywg kom los nrog peb koom kev lom zem hauv txoj me dab neeg Tooj Lis Ci hauv no mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau. Lub sij hawm no tshav ntuj nrig huab cua tuaj txias zias, nplooj hmab nplooj ntoo mas sib nplawm nrov plig plawg. Ib ncig ntawm no tsuas yog muaj hav txiv yeem, muaj txiv ncaim toj nrog rau hav nqeeb sib koj sib kuag, nrog rau tej me ntoo loj caj npab loj plab hlaub, quab xwb xiab xwb. Muaj ib khub niam txiv caij rawv ib tug nees, ntawm no ces twb yog Tooj Lis Ci thiab Paj Ziag nkawd xwb. Thaum nkawd caij rawv nkawd tus nees thiab nkawd ntsia tuaj mus rau nram tiaj nram no, ua li cas pom ob tug txiv neej Hmoob nyob rau hauv plawv thaum nkawd rab ntaj los yos thiab los txiav ua nws nrov fij fwj rau hauv plawv. Hauv ob tug txiv neej los yog tias cov neeg coob coob muaj li 30 leej hauv no tuaj mus rau ntawm Tooj Lis Ci nkawd deb li 20 daj npab xwb. Tooj Lis Ci nkawd ntsia cov neeg hauv no ntxim yog Suav vim hais tias hais lus Suav kawg nkaus xwb. Tiam sis muaj ob tug txiv neej nyob rau hauv plawv, thaum nkawd rab ntaj coj los mus thav nrog thiab sib tua nrog cov Suav liab ntawm no, hnov suab ntaj mas nrov nrib nreeb rau nram tiaj xwb. Tooj Lis Ci nkawd saib ob tug txiv neej nyob rau hauv plawv hauv mas yos ntaj thiab thav nrog cov ntawd mas ceev kawg nkaus li, lawv yeej nkaug tsis raug yeej nkaug tsis tshiav li thiab ntag. Muaj li 20 tawm leej, ces sawv ncig ua lub voj voom tiam sis muaj 10 leej ces nam qig mus rau hauv. Tiam sis Tooj Lis Ci nkawd saib muaj ib tug mas qaim tim qho saum ib tug txiv nees lub nrab qaum xwb. Tus no ces ntxim yog lawv tus loj thiab tus coj ntawm lawv pab pawg ntawm no lawm ntag. Tooj Lis Ci nkawd saib, nkawd thiaj li nres ntawd. Thaum ob tug txiv neej hauv sib tawm tsam mus sib tawm tsam los nrog cov neeg ntawm no ntaus tib pliag xwb zoo li nkawd zog ntaug lawm. Cov neeg ntawm no lawv tib co tshaj tshaj li tua ntaj keej keej xwb thiab, ces nkawd muab tsis tshua mus lawm ntag. Nkawd zog ntaug lawm zuj zus vim hais tias cov neeg ntawm no los yog cov Suav liab ntawm no mas coob li coob xwb. Nkawd sib thav thiab nrog cov no sib tua ob peb teg ntev li noj tag ib pluag mov ntawd xwb Tooj Lis Ci nkawd saib zoj, ob tug Hmoob hauv no yog tias wb tsis pab ces kawg tuag lawm xwb. Tooj Lis Ci thiaj li nthe hlo nws tus nees thiab Paj Ziag nkawd thiaj li sam nees ntws nrov koog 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 tom no los mus. Cov Suav ntawm no ces yeej tsis nco qab faj li vim tias lawv tseem qw ib tsaug ib tsaug rau lawv cov neeg uas mus tawm tsam nrog ob tug txiv neej Hmoob hauv, lawv tsis nco qab faj tom ntej tom qab kiag li. Tam sim ntawd ua li cas tej peb tug Suav liab lub nrab qaum tshab plaws hauv siab, peb tug xub hneev daj rhuv xwb ntag, ci npuaj xwb, lawv thiaj li tsis paub hais tias xyov yog tuaj qhov twg tuaj li. Lawv thiaj li xam zom zaws thiab nthe zom zaws tias tuaj qhov twg tuaj, tuaj qhov twg tuaj. Lawv thiaj li xam zoj los rau tom Tooj Lis Ci nkawd tom no. Tos nco xwb ob tug caj dab poob nrov poog hauv av ntshav txhuav ntso lawm xwb thiab. Tooj Lis Ci nws twb khiav tom nws tus txiv nees los mus txiav raug ob tug caj dab tu lawm. Thaum lawv tsis nco qab faj tag nrho ntawd kiag li. Tam sim no Tooj Lis Ci dhia ntswj lees nrov pauj rau tom cov neeg coob coob uas yog muaj li 10 leej ncig ob tug txiv neej Hmoob nyob rau hauv plawv. Tooj Lis Ci nws thiaj li teb plaws mus txog ntua ntawd thiab. Thaum no ces cov neeg ntawd tawm tsam nrog ob tug hauv plawv lawm xwb, lawv tsis nco qab faj tom ntej tom qab li. Tooj Lis Ci thiaj li teb ntag tom no ua ib tug duav tu nrho, teg kiv kiag ntxees teg tus pem duav tu nrho ncaws teg ib tug taub hau, nws nrov phooj ncho pa lug poob nrov poog rau ntawd. Tooj Lis Ci thiaj li txog ntua rau ob tug txiv neej Hmoob hauv no. Ua ntej no Tooj Lis Ci nkawd los txog rau tom lawv lub zos Seem Cua ces nkawd twb hloov nkawd cov khaub ncaws uas yog muab nkawd cov khaub ncaws uas tus txiv huab tais Puav Dawb nws tus tswv zos muab rau nkawd hloov lawm, nkawd los hnav khaub ncaws Hmoob lawm xwb. Tooj Lis Ci los txog ntua no nws thiaj li tias, Ob tug txiv hlob, neb puas ua li cas thiab neb puas raug mob hnyav? Nkawd saib zoj Tooj Lis Ci hnav khaub ncaws Hmoob thiab yog Hmoob lawm, nkawd thiaj li tias, Me tub, ntawm no phom sij heev li, koj tseem los dab tsi rau ntawm no thiab? Tooj Lis Ci thiaj li tias, Kuv los pab neb ntag. Tam sim ntawd xwb ces lawv twb tsis laib sib tham ntev tham ntau, cov Suav liab twb pom tias ua cas tseem muaj ib tug hluas tuaj rau hauv no lawm thiab. Ua cas lawv saib rau tom ntej muaj ib tug poj niam sawv ntseg ntsos, hnav ib lub ris Hmoob, siv ib txoj siv liab rau ntawm xub ntiag, ib txoj siv ntsuab rau nraum pob tw, thiab hnav ib lub tsho Hmoob, tib tug zoo nkauj rhib dawb paug mos nyoos tod xwb. Lawv saib zoj ua li cas yuav txawv luaj li, ob tug no yog leej twg ua cas tseem los pab thiab? Thaum no lawv saib kiag yog hnav khaub ncaws Hmoob los sav, tos ob tug no niam los pab nkawd yog Hmoob ne. Thaum no lawv thiaj li nkaug ntaj tuaj mus rau Tooj Lis Civ thiab ob tug txiv neej yawg laus hnub nyoog 40 tawm lub xyoo no. Tooj Lis Civ thiaj muab nws rab ntaj uas yog nws siv rab ntaj hlau coj los mus thaiv xwb, nrov nrib nreeb ob peb teg Tooj Lis Civ thiaj txiav teg ib tug caj dab tu nrho ntxiv lawm thiab. Ces cov no twb tuag tag nrho yog peb leeg lawm. Thaum no ces ob tug txiv neej yawg ntawd mam li sawv tau los thiab npaj kiag nkawd ob tug kheej txhij vog. Tooj Lis Civ nkawd lawv peb lub nraub qaum los sib npuab kiag, ua cas tam sim ntawd xwb ces rov qab nrov voog ib co Suav liab los mus npog nkaus lawv thiab. Thaum no lawv peb leeg thiaj li sib tawm tsam tua cov Suav liab ntawm no ntag. Teb nkaug ntaj tuaj mus lawv zam tag nrho thiab ib tug rov kiag rau sab tod, ces txiav teg tus tod sab tes tu nrho, txiav laig ntaj tu caj dab tu nrho xwb thiab ntag. Ob tug txiv neej Hmoob ntawm no mas tshaj li kawg nkaus li, ib tug teb txiav uas ko taw tuaj mus, ib tug dhia kiag saum ib tug nraub qaum thiab ncaws tuaj mus nrov nphoob ib tug xwb, nws sab tes twb txiav teg ib tug caj dab tu nrho lawm thiab. Ob tug txiv neej ntawm no mas nrawm thiab tshaj li kawg nkaus li, ib tug tiag kiag ib tug tsuj kiag xub pwg, teb tuam kiag xub pwg thiab txiav saum no tuaj mus cov Suav liab ntawm no ntsia kiag rau saum tus ya saud lawm ces tus hauv no twb txiav teg plab nyuj tshau lug lawm xwb thiab. Nyob li ntawm Tooj Lis Civ ces nws dhia ntswj lees kauv pes yeem saum cov Suav liab saum no taub hau, thiab nws rho nws rab ntaj coj los thaiv los tiv, nrov nrib nreeb ob peb teg muaj ceem kawg nkaus li. Nws thiaj txiav teb ob tug caj dab tu nrho, vim yog tias cov Suav ntawm no los nws kuj tsis muaj txuj ci siab npaum li cas thiab, tiam sis mas thaum yuav txuj ci siab, tiam sis mas neeg coob lawm dag zog ntau lawm, ces lawv tsis qaug zog, ho yus ib leeg xwb ces yuav qaug zog. Yog li ntawd ob tug txiv neej Hmoob ntawm no nkawd thiaj li yuav tawm tsam tsis yeej xwb. Yog hais tias los ib tug zuj zus xwb tej zaum nkawd yuav muaj yeej thiab, vim tias nkawd txeej teg tua ntaj tshaj li tshaj plaws li. Tooj Lis Civ lawv tua li no ib pliag los ntev zoj xwb, nyob li ntawm Paj Ziag ces muaj tsib leeg los vij vog, vim lawv xav hais tias nws yog poj niam xwb, ces lawv tsuas yog los tsib leeg xwb los yeej tuag tau lawm. Paj Ziag nws yeej tsis tom qeeb li, nws rho kiag nws rab ntaj hneev los tua ntawm tes, tib rab me hneev mas daj rhuv los ntawm tus duab ntsa saum lub hnub tuaj mus rau thiab mas ci kawg nkaus li. Tus me hniav mas dawb paug xwb, tsib leeg los vij vog tag nrho Paj Ziag, lawv thiaj li txiav thooj txhij lawv cov ntaj thiab muaj ob tug nkaug kiag ob tug hmuv tshaj yeej tuaj mus. Paj Ziag thiaj li teb ntuj kiag nws sab ko taw nrov poob av ncho pa lug. Paj Ziag teb kiv lees rau saum ntuj, lawv cov ntaj cov hmuv cov hau tuaj mus sib raug nrov nrib nreeb, Paj Ziag txawb kiag nrov toog rau nraum av uas yog dhau plaws lub voj voom lawv nyob ntawd ncho pa lug. Paj Ziag thiaj li teb txiav nws rab ntaj hneev tom no tuaj mus, uas yog dhia kiag ib plhaw thiab txiav laig saum no tuaj mus, teg rau ob tug lub caj dab tu nrho. Paj Ziag txawb nrov paum rau av xwb, ua cas ib tug hmuv tshaj yeej teg ntawm Paj Ziag lub ntsis tav ua nws tshab plaws rau sab tod tsho ntuag kiag ntag, tshav si lawm Paj Ziag vau nrov kloog rau av. Thaum no muaj ib tug twb teb nkaug nws tus hmuv tshaj yeej tuaj mus ntxiv, Paj Ziag muab nws ob sab tes coj los tso kiag ntawm lub taub hau, teg ntswj lees ko taw tuaj kiag saum ntuj kiv kiag ntxeev nrov paum pas ncho pa lug xwb thiab. Ib tug twb nkaug nws tus hmuv tshaj yeej tuaj mus rau ntawm Paj Ziag, Paj Ziag muab nws rab ntaj hneev coj los mus thaiv nkaus nrov nreeb ziag dhau plaws rau sab tod. Thaum no Paj Ziag thiaj li teb ncaws nws sab ko taw lauj tom no tuaj mus, nrov phooj tus yawg ntawd hauv siab nws thaub zog nrov kloog rau av. Muaj ob tug thiaj li teb nkaug nkawd ob tug hmuv tshaj yeej tuaj mus, Paj Ziag muab nws rab ntaj hneev coj los thaiv nkaus nrov nreeb daig nkaus. Paj Ziag thiaj muab nws sab tes xis coj los nqiab kiag ob tug hmuv ntawd tuav nkaus lawm ntag. Thaum no ob tug Suav liab ntawd rub li cas los rub tsis tau li lawm. Paj Ziag thiaj li teb muab nws rab hneev coj los tso kiag rau ntawm nws hauv ntej, nws siv kiag sab ko taw tuav tuam kiag ntawm tus ntaj hneev uas yog muaj tus hniav nyob pem. Paj Ziag sab tes lauj rub kiag txoj hlua hneev uas yog nws siv ob tug ncim tes rub, ua li cas tawm plaws ob tug xub daj rhuv ci npuaj. Paj Ziag tso plhuav xwb, ob tug xub ntawd nrov tsuaj ob tug neeg ntawd hauv siab tshab plaws rau nrab qaum ob tug xub ntag, ua nws nrov nreeg av ncho pa lug rau tom ntej. Thaum no Paj Ziag saib ob tug ntawd tuag lawm, Paj Ziag tseem tig los tsis tau yeej, ua li cas hnov rhiab nqes ntawm nws nrab qaum ua nws tsho ntuag kiag ntshav si lawm, uas yog twb muaj ib tug nws nkaug nws tus hmuv tshaj yeej tuaj mus raug Paj Ziag lub nrab qaum lawm. Thaum no Paj Ziag vau nrov koog rau av, nws saib zoj xuas zoj nraum nrab qaum los saib ntawm tes cas ntshav liab vog lawm xwb. Nws thiaj li teb npuj nws sab tes thiab nws ob sab ko taw txawb nrov pauj rau saum no. Tus hmuv tshaj yeej ces twb tuaj tshuam deb li ob do ntawm nws plab lawm xwb. Nws thiaj li khoov zoj nws lub duav ob sab tes txhos ntua av, tus hmuv tshaj yeej chwv npliag ntawm nws hauv siab rau tod. Thaum no Paj Ziag nws thiaj li teb ntswj kiag ib ntxees nrov pauj rau sab nrad, khaws lawv nkaus ib tug hmuv tshaj yeej. Thaum no xwb tus ntawd nws twb rov qab fiav nws tus hmuv tshaj yeej tuaj mus rau Paj Ziag lawm. Paj Ziag thiaj muab nws tus hmuv tshaj yeej uas nws khaws lawv ntawd coj los mus thaiv nkaus nrov nreeb ziag ua nws dhau plaws rau sab tod. Paj Ziag muab nws tus mus tshaj yeej nyias kiag tuaj hauv av nrov poog ncho pa lug. Paj Ziag thiaj li teb fiav nws tus mus tshaj yeej haum tus yawg Suav liab ntawm no tus mus tshaj yeej tuaj mus teg tus Suav liab ntawm no lub caj dab tu nrho ua nws poob nrov paum rau av, vim tias tus mus tshaj yeej ntawm no los kuj ntse kawg nkaus li thiab. Thaum no ces tuag tag nrho cov Suav liab ntawm no lawm. Ua li cas lawv tig los saib tus qaim tev qho ua caib tus nees ces twb pawv lawm tsis pom lawm. Thaum no ces Paj Ziag raug mob sab kawg nkaus li. Tooj Lis Civ thiab ob tug neeg ntawm no los kuj raug me ntsis me ntsis ntawm tej tes tej taw uas yog thav nrog cov Suav liab ntawm no vim tias coob dhau lawm, thav tau ib rab thaiv tau ib rab los yeej thaiv tsis tau ib rab. Tam sim no xwb ces ob tug txiv neej ntawm no thiaj li tias, peb mus so rau tom ntej thiab nkaum nrhiav chaw nkaum tso, vim tias tam sim no qhov chaw no phom sij heev. Tooj Lis Civ thiaj li saib zoj Paj Ziag raug mob lawm, nws thiaj li tsaws kiag Paj Ziag rau saum tus txiv nees. Tooj Lis Civ thiaj li cab kiag tias, Paj Ziag, koj caij tus nees. Tooj Lis Civ thiab ob tug txiv neej Hmoob ntawd lawv thiaj li khiav kiag los mus rau ib qhov chaw deb li ntawm 30 daj npab tom ntej, muaj kiag ib lub pob zeb loj loj, nws kuj nkoos nkoos los rau nram no, lub qab zeb no kuj qhuav qhawv xwb thiab. Thaum ob tug txiv neej 40 lub xyoo ntawm no los txog ntua ntawm no, nkawd thiaj li tias, tos peb so ntawm no ib teg tso, sab dhau li lawm. Nkawd thiaj li tshawb hnyo mus rau pem lub qab zeb pem lawm. Tooj Lis Civ thiaj li muab tus nees coj los tso kiag ntawd noj tej me zaub uas nyob rau lub hav zoov hauv no. Thaum no ces lawv nkag los rau ntawm lub hav zoov uas muaj cov ntoo loj nkaus li plab hlaub thiab loj nkaus li caj npab lawm. Tooj Lis Civ thiaj li tsaws kiag Paj Ziag los thiab txog ntua rau pem lub qab tsua pem no, nws thiaj li muab Paj Ziag tso kiag rau ntawd. Tooj Lis Civ hle kiag nws tsho tshaj sab coj los mus pua kiag hauv Paj Ziag pw kiag lawm. Tooj Lis Civ saib zoj nws ib ce ces los ntshav liab vog thiab tsho ntuag lawm. Tooj Lis Civ thiaj li txheem kiag txoj khawv koob xaws roj xaws ntshav rau Paj Ziag. Nws txheem tag nrho xwb nws tawm fws lug, Paj Ziag ib ce ces cov ntshav tuag kuj tawm los thiab, nws ib ce kuj xab xeeb dawb vog lawm. Thaum no nws mloog mloog tau tias nws lub cev ib nyuag muaj zog zog lawm. Thaum no ces ob tug txiv neej 40 lub xyoo ntawd thiaj li hais tias, tus me tub thiab tus me nyab, yog neb mus dab tsi los ua cas neb los mus ncaj thiab los mus ncav lub sij hawm tag npaum li no li? Yog neb mus qhov twg los tiag tiag? Tooj Lis Civ thiaj li hais tias, ob tug txiv ntxawm, twb yog hais tias wb yog neeg dhau kev xwb, thaum wb pom hais tias nej ntsib kev phom sij, neb tsis muaj hauv kev xaiv lawm, wb thiaj li nqis tes los pab neb xwb. Ob tug txiv ntxawm thiaj li hais tias, yog vim li cas neb tsis ntshai tuag los? Suav liab coob tag npaum li ntawd neb tsis fu neb txoj sia? Tooj Lis Civ thiaj li tias, yog tias wb tseem fu wb txoj sia, wb twb yog neeg muaj txuj thiab, es wb tej txuj no wb yuav siv thiab wb yuav kawm coj los ua dab tsi? Kawm los pab tib neeg thaum lawv tsis muaj hauv kev xaiv xwb. Thaum ob tug txiv neej yawg 40 lub xyoo no hnov Tooj Lis Civ hais li no, ces nkawd thiaj li tias, yog li ntawd koj lub npe hu li cas? Tooj Lis Civ thiaj li tias, kuv lub npe hu tias Tooj no. Nkawd thiaj li tias, hu Tooj no los? Tooj Lis Civ thiaj li tias yog, vim tias nws tsis xav qhia nws lub npe tseeb tiag, tsam ho muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam thiab. Tooj Lis Civ thiaj li qhia tias nws lub npe hu tias Tooj no xwb. Tooj Lis Civ thiaj li nug tias, ob tug txiv ntxawm, yog li ntawd neb ob lub npe hu li cas thiab? Me tub, tus kwv sab tom ko ces nws lub npe hu tias Paj Xob no, ho kuv lub npe hu tias Yooj Xwm no. Tooj Lis Civ thiaj li paub tias ib tug hu tias Paj Xob ho ib tug hu tias Yooj Xwm no. Yog li Tooj Lis Civ thiaj li tias, yog li ntawd neb ob lub zos thiab neb ob lub tsev nyob rau qhov twg? Nkawd thiaj li tias, wb yog cov neeg nyob rau lub vaj loog huab tais Vaj Hmoob. Wb tub ntawm no yog wb tug mus tshawb nrhiav cov Suav liab ntawm no ntag, vim hnov xov hais tias muaj 30 leej Suav nkag tuaj mus rau peb lub teb chaws Hmoob lawm. Yog li ntawd txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li hais tias kom wb tuaj mus tshawb nrhiav, thiab yog tias pom rau qhov twg kom los tshaj xov rau cov tub rog lawv mam li tuaj pab wb txov. Tiam sis mas wb tuaj txog ntawm qhov chaw no xwb, wb twb tsis tas nrhiav lawv, lawv twb taug kev tua wb lawm, tsis paub tias xyov yog ua li cas lawv yuav mus keej thiab tshaj li yuav paub txog qhov tias wb tuaj mus tshawb nrhiav lawv thiab. Yog li wb thiaj li tau nrog lawv sib tawm tsam li ntawd ces neb los pab wb li ntawd xwb. Tooj Lis Civ thiaj li tias, qhov tseeb tiag yog li ntawd xwb puas yog? Nkawd thiaj li tias, yog lawm, yog li ntawd xwb. Tus me tub, kuv saib koj thiab koj tus me poj niam ntawm koj neb txeej tes tua ntog tshaj li kawg nkaus li. Yog li ntawd wb xav thov kev pab los ntawm neb, yog li neb puas yuav yeem thiab neb puas maj hauj lwm kev deb? Tooj Lis Civ thiaj li tias, wb yeej maj hauj lwm kawg nkaus li thiab, tiam sis neb xav thov kev pab dab tsi? Me tub, wb xav kom koj nrog wb mus tiv thaiv peb lub teb chaws Hmoob, vim tias tam sim no Suav tuaj txeeb peb cov Hmoob ciam dej ciam av heev zuj zus li lawm. Tooj Lis Civ thiaj li tias, ua li cas lawv ho txeeb? Qhov ntawm ko ces twb yog tias muaj ib qho teeb meem me ntsis me ntsis xwb, es cov Suav ntawm no tsis txaus siab lawv thiaj li tau tuaj kub ua ntais li no rau peb cov Hmoob. Tiam sis tsis paub tias qhov teeb meem ntawd yog tseeb los cuav, xyov lawv txhob txwm ib liam xwb los yeej muaj tiag li. Yog li thaum lawv sawv los tawm tsam peb lawm peb thiaj li tau nqua hu peb cov niam txiv laj mej pej xeem tej me tub me nyuam tuaj mus ua tsov ua rog. Tam sim no ces lub teb chaws ua qoj ua qaim ua ntxheb ua ntxhov lawm xwb. Yog li ntawd wb xav thov koj dag koj zog mus pab peb thiab, mus tawm tsam peb lub zog ntxiv thiab. Cov neeg nyob rau vaj loog huab tais mas yeej muaj coob muaj ntau, yeej muaj cov tshaj lij thiab tsis tshaj lij tib si. Tab sis mas wb saib koj lawm koj yog ib tug neeg muaj dej siab thiab koj yog ib tug neeg zoo heev li. Yog li wb xav thov kom koj nrog wb mus xwb xwb mas thiaj li tag. Tooj Lis Cev thiaj li tias, kuv thiab kuv poj niam wb muaj hauj lwm maj ke, wb yuav mus. Yog li wb tsis muaj sij hawm yuav nrog neb mus, neb tsis txhob xav li cas, es nej mam li mus nej thiab. Yog tias thaum twg muaj koob ntxhov, kev koob ntxhov ntau dhau lawm, yog tias nej ua tsis tiav no los yog tias kuv xyeej no kuv mam li tuaj pab nej. Nkawd thiaj li tias, yog li ntawd koj lub hom phiaj koj yuav mus tom ntej no, yog koj yuav mus ua dab tsi? Tooj Lis Cev thiaj li hais tias, qhov tseeb kuv yuav los mus rau hauv lub zos Roob Tsua Iav xwb. Nkawd thiaj li tias, yog koj muaj hauj lwm dab tsi koj yuav mus rau hauv lub zos Roob Tsua Iav? Tooj Lis Cev thiaj li hais tias, kuv yog neeg ib txwm nyob rau hauv. Thaum no ces nkawd thiaj li tias, yog koj yog neeg ib txwm nyob rau hauv ces wb xav thov koj mus zaum no, ciaj thiab tuag los wb xav thov koj. Yog hais tias koj mus zaum no, koj mus tiv thaiv tau peb kob rog zaum no dua ib zaug lawm, vim tias kob rog zaum no mas cov Suav ntawm no yuav tuaj coob heev li. Yog li wb xav thov koj mus pab peb zaum no tag, wb mam li tso neeg xa koj mus thiab nrhiav thiab qhia kev rau koj mus rau hauv lub zos Roob Tsua Iav, uas yog los pem txiv huab tais Vaj Hmoob li cov dej cov av los mus. Tooj Lis Cev thiaj li hais tias, ua li koj ntshe siv tsis nyog pob vim rau qhov tias wb maj kev thiab. Nkawd thiaj li tias, txawm tias nej maj kev los lub zos Roob Tsua Iav ntawm koj muaj dab tsi zoo rau hauv, cas koj maj ua luaj li, puas yog tias koj niam koj txiv nyob rau hauv xwb? Tooj Lis Cev thiaj li tias, yog lawm, kuv niam kuv txiv nyob rau hauv xwb. Nkawd thiaj li tias, yog koj tuaj mus dab tsi es koj poj niam neb ho los txog rau ntawm no? Tooj Lis Cev nws tsis pom qab ua li cas nws thiaj li tias, wb tuaj mus ncig teb ncig chaw xwb. Nkawd thiaj li tias, yog li ntawd xwb ces tsis maj ke thiab, ces neb nrog wb mus xwb xwb mas thiaj li tag. Tooj Lis Cev thiab Paj Ziag nkawd tsis pom qab ua li cas los, ntawm no los yog Hmoob thiab, Hmoob ntsib kev phom sij lawm thiab. Yog li Tooj Lis Cev thiaj li hais tias, ua li ntawd mus los mus. Yog li Tooj Lis Cev thiab Paj Ziag thiaj li txaus siab nrog ob tug neeg ntawm no los mus rau pem txiv huab tais Vaj Hmoob li ciam dej ciam av. Yuav los rau txiv huab tais Vaj Hmoob lub nroog kiag lawm ntag. Tiam sis mas txiv huab tais Vaj Hmoob lub nroog ntawm no mas loj kawg nkaus li. Tooj Lis Cev thiab ob tug txiv neej ntawm no lawv los kev los kev tham tias, thov koj nrog wb mus thiab, vim rau qhov tias nyob rau zaum no koj yog tus pab tau wb. Yog li ntawd wb xav kom koj mus ceeb toom koj li lus thiab wb xav mus qhia koj tus kheej rau txiv huab tais Vaj Hmoob kom nws tus kheej ho nrog wb paub thiab wb pom hais tias koj yog tus neeg muaj txuj tiag tiag. Tooj Lis Cev thiaj, qhov tseeb tiag kuv yeej tsis muaj txuj npaum li cas thiab, kuv tsuas muaj me ntsis me ntsis li ntawd los tiv thaiv tus kheej xwb. Nkawd saib, nkawd ntsia mas ntxim Paj Ziag txuj tsis siab li Tooj Lis Cev, tiam sis mas qhov tseeb tiag lawm Paj Ziag nws txuj siab dua Tooj Lis Cev, vim tias nws yog ib tug neeg nyob tau 500 lub xyoo nws khaws tau txuj ci ntau heev li. Tooj Lis Cev ib sij tuag ib lwm xwb, yog li ntawd nws thiaj khaws tsis tau txuj ntau, qhov nws raug mob nyob rau zaum no. Twb vim yog hais tias nws li txuj nws tsuas yog txawj thiab ntse nyob rau hauv vaj loog puav dawb xwb. Nws tuaj rau nraum no ces cov neeg ntawm no nws ntaus cov txheej tej txawv thiab lossis tej riam ntaj txawv zog lawm, yog li Paj Ziag nws thiaj li tsis paub zam pes tsawg nws thiaj li raug mob li no. Tooj Lis Cev lawv los mus tau ib hnub ib hmos nkaus, cas los mus txog ntua rau ntawm ib qhov chaw, lawv sau kiag tias nyob li qhov ntawm no mus deb li 500 daj npab, ces yog txiv huab tais Vaj Hmoob li ciam dej ciam av los yog tias lub vaj loog huab tais Vaj Hmoob lawm ntag. Tooj Lis Cev lawv thiaj li ceev nrooj los mus, los mus txog rau ntawm ib thaj chaw tiaj tiaj tas zog, ua li cas muaj ib tug dej ces loj li loj xwb, yuav dav li ntawm 17 los 18 daj npab ntag. Yog li tus dej ntawm no mas loj thiab vim tau zoo nkauj kawg nkaus li, los teej yees xwb nws yeej tsis los kom txaus txaus ntshai li, tiam sis mas tus dej ntawm no los tib tug me daj rhuv xwb. Tooj Lis Cev thiaj li tias, ob tug txiv ntxawm, ua li cas tus dej ntawm no yuav mus daj rhuv thiab loj tag npaum li no li, tua lawv ib tug choj zoo nkauj kawg nkaus li yog? Nkawd thiaj li tias, yog lawm, ntawm tus choj ntawm no txiv huab tais Vaj Hmoob nws yog tus nqis tes tuam ntag, tiam sis tsis yog tus txiv huab tais Vaj Hmoob tshiab tam sim no, nws yog tus qub lawm. Thaum xub xub thawj lawv los rhawv lub zos no ces lawv yeej tuam tus choj ntawm no los mus, ces txiv huab tais Vaj Hmoob nws thiaj li los nyob rau no lawm. Tooj Lis Cev thiaj li tias, tus dej ntawm no yog tus dej dab tsi? Nkawd thiaj li tias, tus ntawm no ces tus dej dag ntag. Tus niam dej daj ntawm no mas los loj kawg nkaus li, nws los vij tag nrho rau lub txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog uas yog nws cev dej cev av. Ces tus dej ntawm no los vij tag nrho, tej me ntses mas coob kawg nkaus li thiab. Lub plawv uas yog muaj tus dej daj ntawm no los mus vas thiab los mus ncig tag nrho es lawv nyob rau plawv mas ua qoob ua loo zoo kawg nkaus thiab. Hav ntoo nrog rau tej hmab tej tsuag tej nas tej noog mas vam nroo ntws xwb. Lawv thiaj hla tus dej taug tus choj no los rau sab tim no, los txog ntua pem toj pem no xwb, muaj ib lub zos nyob rau pem no. Tub rog ces coob li coob, tib tiaj rau hauv no muaj li 2000 tawm leej ntag. Thaum no ces Tooj Liam Ci thiaj li tias cov tub rog ntawm no yuav tuaj mus coob tag npaum li no li. Ob tug txiv ntxawm ntawm no thiaj li tias cov tub rog ntawm no yog txiv huab tais Vaj Hmoob cov uas kav lub nroog ntawm no ntag. Lub nroog ntawm no tsis yog tias lub nroog loj, nws yog lub zos me me xwb, tiam sis mas yog lub nroog huab tais Vaj Hmoob. Yog li ntawd, dhau qhov no rau pem, dhau mus dhau mus rau puag tom plawv ces nroog loj zus loj zus lawm xwb. Tom ntug no xwb thiaj muaj tej vaj tej tsev me me li no. Tooj Liam Ci nkawd thiaj li los txog rau ntawm no thiab. Ob tug txiv ntxawm, ib tug uas yog tus txiv ntxawm Paj Xob nrog rau tus txiv ntxawm Yooj Xwm, nkawd los txog ntua ntawm no xwb cov tub rog lawv twb khoov duav zom zaws thiab hawm lawm. Tus txiv ntxawm uas yog txiv ntxawm Paj Xob ntawm no yog txiv huab tais Vaj Hmoob xa nej tuaj mus tawm rog thiab ntaus rog rau qhov twg. Thaum no lawv thiaj li cev kiag daim ntawv rau tus txiv ntxawm Paj Xob ntawm no. Tiam sis mas qhov cev ntawv ntawm no yog ob tug thawj hauv rog xwb thiab ntag. Nkawd cev kiag tuaj mus rau nkawd ob tug tom no, nkawd ob tug txiv ntxawm uas yog Paj Xob nrog rau Yooj Xwm los kuj yog ob tug thawj hauv rog tua ntaj tshaj lij xwb thiab. Yog li lawv thiaj li cev kiag daim ntawv no rau Paj Xob saib, Paj Xob saib tag nrho uas yog txiv huab tais Vaj Hmoob sau hais tias kom lawv tuaj mus ntaus rog uas yog hla lub zos uas yog lub vaj loog Tuam Mooj mus rau lub zos Hav Cuam Kawb, ces lawv yuav mus tiv thaiv thiab ntaus rog nyob rau ntawm lub zos Ntsooj Xib los yog tias lub nroog Ntsooj Xib. Yog li ntawd kom lawv kav tsij npaj mus kom sai li sai tau. Lawv yuav mus li ntawm 15 hnub, yuav tsum mus kom ti rau pem tus ciam teb pem mas cov Suav liab lawv yuav tuaj nyob rau pem muaj li ntawm 15,000 leej. Yog li ntawd lawv kav tsij npaj mus. Kaj ntug rov rau tag kis txiv huab tais Vaj Hmoob yuav txhib li ntawm 13,000 leej tuaj mus rau lawv ntxiv, lawv mus ntaus rog nyob rau zaum no kom muaj yeej rov qab los yam zoo thiab rov qab los yam dawb huv, kom tsis txhob muaj hmab daim tes hlua daim taw, kom lawv muaj yeej kob tsov rog zaum no. Txiv huab tais Vaj Hmoob kuj foom tau ob peb lo lus zoo li no rau lawv thiab. Yog li lawv thiaj li tau npaj hais tias tag kis lawv yuav sawv kev mus tiv thaiv nyob rau lub zos los yog lub nroog Ntsooj Xib, yog nyob rau yav qaum teb lawm. Yog li hmo no Tooj Liam Ci lawv thiaj li los so rau lub zos no kuj yog ib lub nyuam nroog loj tsawv thiab. Lawv los so thiab los pw rau hauv no ib hmos tag kis kaj ntug, Tooj Liam Ci thiab Paj Ziag nkawd ces sawv los. Paj Ziag thiaj li tias, Tij laug Tooj Liam Ci, nyob li zaum no koj lees nrog lawv mus tiag tiag los? Tooj Liam Ci thiaj li tias, Paj Ziag, yog lawm, wb twb yog ob tug neeg muaj txuj thiab, txawm tias lawv muaj neeg muaj txuj los wb mus pab lawv ib lub dag zog ntxiv thiab, vim tias wb los yog Hmoob thiab es cia wb mus pab lawv nyob rau zaum no, ntaus tsov ntaus rog zaum no kom tiaj tus rau lub teb lub chaw tso, wb mam li mus rau lub zos Roob Tsua Iav los yog tias lub nroog Roob Tsua Iav ntawd. Paj Ziag, seb koj puas mus, yog tias koj tsis mus, koj so rau lub zos no tos kuv es kuv mus pab txiv huab tais Vaj Hmoob lawv tawm tsam thiab tiv thaiv lub teb lub chaw los yog ntaus kob tsov rog zaum no yeej los kuv mam li coj koj mus. Paj Ziag thiaj li tias, Tij laug Tooj Liam Ci, koj nyob qhov twg kuv nyob qhov ntawd, koj ciaj kuv nrog koj ciaj, koj tuag kuv nrog koj tuag. Tiam sis mas qhov kuv maj maj li no twb vim yog kuv xav mus pom niam thiab txiv nkawd heev li lawm, thiab xav mus pom koj tus muam nrog rau tus me kwv seb lawv nyob li cas lawm xwb. Tooj Liam Ci thiaj li khawm kiag Paj Ziag ob sab plhu thiab plhws kiag Paj Ziag cov plaub hau tias, Me koj niam ua siab txias txias thiab txawm li cas los wb yuav tau ntsib xwb. Zaum no yog hais tias wb tsis mus pab txiv huab tais Vaj Hmoob lawv es yuav cia lawv es wb cia li tso tes plau khiav thiab tshawb nyo mus nyob rau qhov ti ti xwb thiab qhov tsis phom sij xwb. Yog li ntawd kuv los lub siab kuj tsis kheev thiab, me koj niam ua lub siab ntuj ntev mog. Wb mus zaum no los txog ces kuv yuav thov ob tug txiv ntxawm ntawd es wb mam li mus saib niam thiab txiv lawv seb lawv nyob li cas lawm. Thaum no Paj Ziag nws lub kua muag poob nthav thiab tias, Tij laug Tooj Lis Ci, qhov ntawm no nws tsis yog tias kuv tu siab Tiam sis twb yog tias kuv nco niam thiab txiv nkawd heev, kuv xav pom nkawd es kuv lub kua muag thiaj li poob li no xwb. Tooj Lis Cim thiaj li so zog thiab hais tias, kuv me niam nkauj xav qaib tso siab, kuv txiv yog ib tug neeg muaj txuj ci tes taw siab heev li, txawm li cas los yeej tau ntsib xwb, es ua lub siab ntuj ntev nawb. Paj Ziag thiaj li luag ntxhi thiab khawm kiag Tooj Lis Cim ob sab plhu tias, me koj txiv, txawm tias koj nyob qab cas los kuv nrog koj nyob qab cas mog, tso siab, kuv yeej nrog koj mus ntaus koj tsov rog zaum no xwb. Tooj Lis Cim thiab Paj Ziag nkawd sib tham luag ntxhi ua li cas tam sim no xwb ces tuaj kiag ob tug thawj hauv rog ntxiv lawm. Tuaj li ntawm 13,000 leej tub rog tuaj thiab ntag, tib co hnav khaub ncaws hlau xwb thiab nqa rawv ib leeg ib daim yias hlau nrog rau cov hmuv tshaj yeej thiab nqa ntaj nqa hmuv li cas los yeej muaj. Lub sij hawm no rau tus thawj hauv rog thiaj los sib tham, yog li ntawd lawv sib tham tag, lawv thiaj li tias tsis mus rau leej, lawv tsuas siv li ob leeg thawj hauv rog mus xwb. Tus thib ib ces yog Paj Xob, tus thib ob ces yog Yooj Xwm xwb thiab. Yog li ntawd lawv thiaj npaj sawv kev hauv lub zos no tuaj mus, lawv thiaj li noj tshais tag nrho. Ob tug thawj hauv rog yog Paj Xob thiab Yooj Xwm nkawd thiaj li hais tias, me tub Tooj Lis Cim thiab tus me nyab, nej ua lub siab ntev nrog peb mus thaiv koj tsov rog zaum no, vim tias tsis paub tias xyov lawv cov neeg tshaj lij muaj coob npaum li cas thiab txawj ntse npaum li twg es peb thov nej lub dag zog, ncim nej lub sij hawm mus li 15 hnub kev mus mas tsis paub tias xyov tseem yuav ntev npaum li cas mam tau rov qab los thiab. Tooj Lis Cim nkawd thiaj li hais tias, ob tug thawj hauv rog, neb tso siab thiab, wb yuav nrog nej mus tiv thaiv lub teb chaws Hmoob ntawm no kom txog ntua thaum kawg tsis muaj wb txoj sia kiag. Thaum Paj Xob thiab Yooj Xwm nkawd hnov tej lus no tag nkawd thiaj li tias, yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau tshaj plaws li. Nkawd thiaj li cab kiag tau ib tug txiv nees los ntxiv thiab, thiaj li tias muab tus txiv nees xob ntawm no rau koj tus me poj niam caij, es koj caij koj tus ntawm ko, es leeg caij ib tug lawm xwb. Lub sij hawm no cov nees thiaj li yuav mus tau. Lawv thiaj li sawv kev tawm hauv txwb tais Vaj Hmoob li ciam dej ciam av uas yog hauv vaj loog huab tais Vaj Hmoob tuaj mus. Lawv tuaj mus tau 15 hnub xwb, tuaj hla kiag lub nroog uas yog Tuam Mooj, thiab tuaj mus hla kiag rau lub nroog Hav Cuam Kawb lawm. Thaum no lawv thiaj li tuaj mus txog rau hauv lub zos Ntsooj Xib. Thaum lawv tuaj mus xwb mas cua fis laws ho nplooj hmab nplooj ntoo co qis txoog nrog rau ntuj tshav ntuj nag tib si. Lawv tuaj 15 hnub tuaj txog ntua rau hauv lub nroog Ntsooj Xib lawm, yog li lawv thiaj li tuaj mus teeb ib lub yeej rog rau puag tim ntug zos uas yog nyob ze rau ciam teb lawm ntag. Lawv twb siv sij hawm li 20 hnub nkaus lawv mam li teeb tau lub yeej rog thiab lawv thiaj li npaj hais tias yuav tawm lub tswv yim li cas. Yog li lawv saib hauv daim ntawv txiv huab tais Vaj Hmoob sau rau lawv hais tias, yog hais tias nej mus txog rau ntawm ciam teb lawm, nej yuav pom peb lub roob sawv ntseg ntsos ntawm ciam teb, tiam sis mas yuav muaj kub zeb kub tsua, me ntsis me ntsis los yog tias pob tsuas dawb vog. Yog li ntawd tsuas muaj tib txoj ncauj ke xwb, nws tsuas yog tuaj rau ntawm lub roob uas yog lub roob thib ob, tiam sis mas nws tuaj kis ntawm lub roob thib ib thiab thib ob sib npuab, ho lub roob thib ob rau lub roob thib peb ces yuav tuaj tsis tau vim tias pob tsuas siab heev li. Txawm tias lawv tuaj tau los ntshe los txog av xwb yeej tuag tag ib nrab lawm, vim rau qhov tias pob zeb pob tsuas siab heev ces lawv yuav tsum tsis tuaj. Lawv tsuas tuaj rau ntawm lub roob thib ib kis uas yog lub puab rau lub roob thib ob ntawd xwb. Yog li nej yuav tsum tau pais nyob ntawd thaiv thiab tsis txhob pub lawv txeem tau tuaj. Yog tias thaum lawv txeem tau tuaj lawm ces nej thim los nyob rau nram lub zeeg tiaj uas muaj lub roob nyob rau nram nej qub qab uas yog npuab rau lub zos me me aiv uas muaj li 20-38 hauv ntag. Yog li nej thaub los rau ntawm lub roob uas lub zos no nyob sab tod, ho lub roob no thaiv sab tod uas yog ntsia ntsoov rau peb lub roob kuv hais tag los ntawd, ces nej thim los rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd. Yog tias lawv tsis dov pob zeb dov cav rau nej ces nej kav liam, yog tias lawv dov ces nej thaub mus rau tim lub roob tid ces pob zeb yuav tsis raug nej. Thaum lawv pom tag li no, ces lawv thiaj li tau loo ua li txiv huab tais Vaj Hmoob cov ntawv ntawm no ntag. Lawv nyob saum no noj tej yam mov qab qab thiab tej yam mov zoo zoo lawm xwb. Thaum lawv tuaj txog teb no mas hav zoov ntsuab xwb xiab, hav zoov loj li loj xwb. Yog li lawv thiaj li npaj hais tias tag kis sawv ntxov tsees ces lawv yuav mus nyob rau puag tim lub roob kis tsua thib ib tid ntag. Tooj Lis Civ thiab Paj Ziag nkawd nyias npaj nyias tus kheej kom txhij lawm xwb. Tooj Lis Civ thiaj li thau nws cev khaub ncaws uas yog tus txiv huab tais Puav Dawb nws tus tswv zos muab rau Tooj Lis Civ, uas yog ntawm xub pwg muaj ib lub taub hau uas yog taub hau dab phim nyuj vais ntag. Saum taub hau ces ntoo ib lub kaus mom lev, tiam sis muaj ib daim ntaub dub npog ntawm qhov ntswg tag lawm tshuav lub qhov muag xwb. Nyob li ntawm Paj Ziag ces nws hnav kiag cev khaub ncaws uas yog tub rog, tiam sis cev ntawm no nws yog cov tub rog hauv lub vaj loog huab tais Vaj Hmoob muab rau xwb. Paj Ziag hnav tag nrho tib co khaub ncaws hlau dawb paug xwb, mas nkawd sawv ua ib ntxaig mas txaus ntshai thiab kuj sib phim kawg nkaus li thiab. Qhov txaus ntshai mas vim yog qhov hais tias lub sij hawm tua ntaj lawm mas ntshe yuav ntxim muaj hwj chim thiab yuav ntxim nrawm heev li. Yog li thaum no lawv thiaj npaj tiav kiag, lawv thiaj li npaj yuav mus nyob rau puag tim lub roob uas txiv huab tais Vaj Hmoob sau tseg lawm. Lawv thiaj li npaj txhij vog nyob rau tag kis no sawv ntxov tsees huab cua txias zias, tej huab ces ntsauv hav dawb vog. Lawv thiaj li taug kev tuaj mus. Lawv taug tuaj mus ib tav su nkaus uas nws tib co tawm fws lug tuaj mus txog ntua rau ntawm kis roob uas yog tus txiv huab tais Vaj Hmoob sau tseg ntawd. Ua li cas kev mas kuj du lug me ntsis me ntsis, vim tias cov neeg Suav lawv twb tuaj tuaj ntawm no tuaj mus soj ntsuam tag lawm thiab. Lub sij hawm no Tooj Lis ces lawv mus txog rau hauv no, ces tus thawj hauv rog Paj Xob thiaj li hais tias, cia kuv coj li ntawm 5000 leej mus nyob rau pem hauv ntej pem, ho 10000 leej ces tso rau tus thawj hauv rog Yooj Xwm, nws yog tus nyob rau nram no. Yog tias lub sij hawm peb ntsib kev phom sij nyob rau pem lawm, ces peb yuav thaub los. Yog li ntawd, nej nyob nram no kav tsij npaj kom txhij, npaj nej cov hmuv tshab yeej nrog rau nej cov ntaj kom txhua tes. Thaum peb thim los lawm, cov tub rog Suav yuav tsum caum peb thiab raws peb los xwb. Tiam sis mas txoj kev ntawm no nqaim heev li, lawv yuav los tsis tau coob, lawv tsuas los ib kab ib kab los xwb los yog tias peb kab ntawd xwb, ces kav tsij yeej meem ntxus thiab yeej meem rhuav tshem kom tu noob kiag ntag. Tiam sis mas nco ntsoov tias thaum twg peb thim los ces nej nam qig tuaj nawb. Lub sij hawm no lawv thiaj li ua li ntawd. Tab sis mas ua ntej ntawm no, ces lawv twb muab ib rab ntaj rau Paj Ziag lawm thiab. Tus thawj hauv rog Paj Xob thiaj li hais tias, tus me tub thiab tus me nyab, yog tias neb laj mus ces thiab neb ntshai ces neb nyob rau nram no xwb, es nej mam li pab tiv thaiv nram no xwb los yeej tsis ua li cas. Tooj Lis ces thiab Paj Ziag nkawd thiaj li hais tias, tus thawj hauv rog, wb yuav nrog koj mus, vim tias wb tuaj zaum no los wb twb tsis yog tuaj dab tsi. Yog tias wb tuaj zaum no es wb tuaj nyob nram qab xwb tsis tsim nyog, wb nrog koj mus ua ke. Thaum tus thawj hauv rog Paj Xob nws hnov li no, mas nws haj yam zoo siab, nws thiaj li tias, yog li ntawd ces peb mus ua ke. Lawv thiaj li tau tuaj mus ua ke, ces lawv tso tus thawj hauv rog Yooj Xwm nyob rau nram no xwb, ces lawv thiaj li coj 5000 tus tub rog nrog lawv tuaj mus, nrog rau lawv peb leeg thiab ces 53 leej. Lawv tuaj mus nyob rau pem lub hav pem no, lawv zam tag nrho rau ob sab tseg txoj plawv kev du lug xwb. Yog li no lawv nyob pem no, ces tus thawj hauv rog Paj Xob nws pom tias ua li cas Paj Ziag es ib qho dab tsi txawv luaj, tseem muaj txoj hlua thiab, tiam sis mas txoj hlua ntawm no nws tsis yog hlua, nws tsuas yog ib txoj khawv koob uas nws yees siv tau txoj hlua ntawm no xwb. Yog li tus thawj hauv rog Paj Xob ntawm no thiaj li hais tias, tus me nyab, ua li cas koj qhov ntawm nraub qaum koj yuav mus txawv luaj li? Koj puas kam thau coj los sim rau kuv saib? Tooj Lis Civ thiab Paj Ziag nkawd sib sib ntsia, Tooj Lis Civ thiaj li teb ntsais muag rau Paj Ziag, Paj Ziag thiaj li tias, tau kawg mas tus txiv ntxawm, sim xwb los sim xwb los tau kawg, kuv mam li sim rau koj saib. Paj Ziag thiaj li thau kiag nws rab hneev nram nraub qaum los, thiab nws thiaj li nta hlo rab hneev saib mus rau tim ntej ua li cas muaj ib tug ceg ntoo daus lawv. Paj Ziag thiaj li tias, thawj hauv rog Paj Xob, koj saib tim tus ceg ntoo tim na. Nws saib kiag, Paj Ziag nta hlo nws rab hneev tua tuaj mus, ua li cas pom tib tug xub daj rhuv ci npuaj nrov nreeg rau tus ceg ntoo tid tu nrho vau nrov koog rau poob nthav nrov koog rau hauv av lawm ntag. Tus xub ntawd ces teg nplooj tu tus yees puag tim ntsis ntoo lawm xwb. Thaum no nws qhov muag ntsug tag, tus thawj hauv rog Paj Xob ntawm no nws thiaj li tias, me nyab, ua li cas koj yuav lawv qhov dab tsi txawv luaj li koj? Vim hais tias cov neeg ntawm no lawv yeej tsis tau paub siv hneev kiag li, lawv cuag siv hneev taub xwb. Tiam sis thaum lawv pom hneev nti ces kuj txawv lawm thiab. Qhov txawv tshaj plaws mas yog Paj Ziag rab ntawm no nws muaj hniav thiab kuj ho tseem ua hneev li no thiab ces lawv nkag siab nyuaj lawm. Tooj Lis Civ thiaj li tias, thawj hauv rog Paj Xob, qhov ntawm no, qhov kuv tus poj niam li ntawm no ces nws yog hneev xwb, tiam sis lawv hu tias hneev nti no, ho cov uas peb ib txwm siv tuaj nas tuaj noog yog hneev taub. Lub sij hawm tus thawj hauv rog uas yog Paj Xob nws paub li no tag, nws thiaj li tias yog li ntawd ua li cas nws yuav zoo nkauj thiab zoo li kub li kub xwb. Paj Ziag thiab Tooj Lis Ceem nkawd thiaj li teb hais tias yog lawm, nws yog kub xwb. Ua li cas kub xwb es nws yuav ua cas nta tau mas? Tooj Lis Ceem nws kuj tsis hais lus lawm, Paj Ziag thiaj li tias yog tias yuav qhia kom ntau tshaj no mas ntev heev li. Thawj hauv rog, yog muaj zoo sij hawm wb mam li piav qhia rau koj, mam li tham pub rau koj mloog, vim tias nws yog ib txoj dab neeg ntev heev li thiaj li tau rab hneev ntawm no. Tus thawj hauv rog Paj Xob thiaj li tias ua li ntawd, yog li thaum twg peb mus rov qab mus txog rau nram vaj loog huab tais mas koj yuav tsum piav qhia kuv me nyab thiab me tub Tooj. Nkawd thiaj li tias ua li ntawd. Lawv nyob ntawm no los tau peb hnub xwb, ua li cas hnov suab qw ntsoog nrooj tuaj mus tiam sis qw yau yau xwb, vim rau qhov tsam tuaj deb deb ces zoo li hnov yau yau xwb. Thaum lawv tuaj mus ze lawm zuj zus, ze lawm zuj zus, tuaj txog ntua rau ntawm kev tsua ntawd xwb. Yog li tam sim no xwb tus thawj hauv rog Suav liab nws thiaj li tias nej nres ntawm no tso. Yog ob tug tib si ntag, ob tug thawj hauv rog, lawv thiaj li tuaj mus nres ntawm no. Thiab tam sim no ces tus thawj hauv rog uas yog tus thawj hauv rog Suav liab ntawd thiaj li tias nej ceev faj rau ob sab phab tsag roob ntawm no, tsis paub tias xyov tub rog Hmoob muaj coob npaum li cas nyob rau ob sab ntawm no. Yog li nej ceev faj, npaj, yog tias muaj pob zeb ntog los ces yeej meem thim. Yog li ntawd nej tsis txhob mus tag, nej tsuas yog mus li ob txhiab leej mus sim seb zoo li cas tso. Thaum no los cov Suav liab ntawm no kuj ntse kawg nkaus li thiab, lawv thiaj li tso kiag ob txhiab leej los sim. Thaum los mus los mus ces tus thawj hauv rog Paj Xob ntawm no nws yeej tsis quav ntsej li thiab, nws paub tias los tsis tau tag, ces tsis quav ntsej tos kom lawv ob tug thawj hauv rog los kiag tso. Yog li nws thiaj li tseem tos thiab tos. Tib pliag ntawd xwb, ob txhiab leej los txog rau tom plawv lawm, tsis ua li cas lawv thiaj li rov qab khiav khiav mus thiab hais tias thawj hauv rog tsis ua li cas li, tso siab. Thaum no lawv thiaj li nam qhia ob tug thawj hauv rog tuaj mus lawm ntag. Tam sim no xwb thaum ob tug thawj hauv rog no tuaj mus txog rau tom plawv, ces tus thawj hauv rog Paj Yias thiaj li nthe qhov cov tub rog muaj li 5000 leej thiaj li vij vog los nyob rau tom plawv thiab. Lawv tsis yog tias puav cov Suav liab ntawm no vim tias coob dhau lawm, yog tias puav tom pob tw tuaj mus es 5000 leej xwb, ces twb tsis txaus lawv ntxus kuj tuag lawm thiab. Yog tias lawv tuaj 5000 leej tom pob tw tuaj es cov nrad tuaj thiab mas tej zaum yuav tau noj thiab, tiam sis mas lawv ho tsis ua li ntawd, vim rau qhov lawv xav thim los mus rau ntawm qhov tiaj tiaj tso lawv mam li sim dag zog thiaj li. Vim tias nyob rau zaum no los cov tub rog caij nees tuaj coob dhau lawm, yog tias yuav sib tawm rau qhov ti ti, sib tawm tsam rau qhov ti ti ntawm no, ces nees yuav tuag tag, ces lawv thiaj li yuav ntxias los rau qhov tiaj tiaj nram no xwb. Yog li no thaum tus thawj hauv rog Paj Xob ntawm no tawm plaws los thiab nws thiaj li hais tias nyob zoo rau Suav liab ob tug me thawj hauv rog tshaj li. Yog hais tias neb tuaj txog ntawm peb cov dej cov av no lawm, peb yuav rub ib rooj cawv ib rooj mov tos txais nej yam zoo kawg nkaus li. Lawv thiaj li thaub zog vim tias cov Suav liab ntawm no ces lawv ceeb plhaw lawm, vim ua cas thaum lawv los twb tsis muaj neeg, ua cas thib no los ces ho muaj neeg tawm los li no thiab. Tiam sis yeej tsis tau txawv txav rau ob tug thawj hauv rog ntawm no kiag li. Nkawd thiaj li tias zoo kawg nkaus li, uas nej npaj tau ib rooj mov tos peb, peb los kuj npaj tau ib co dej co cawv tuaj mus pab nej nyob rau rooj mov zaum no thiab ntag. Thaum no tus thawj hauv rog Paj Xob thiaj li hais tias yog ntawd ces npaj txais tos peb rooj mov thiab peb rooj plig tos txais txiv huab tais Suav liab ob tug thawj hauv rog li ne. Thawj hauv rog Paj Xob nws thiaj li teb cuam kiag nws rab ntaj mus, uas yog ib tug tub rog nws rab ntaj xwb, vim tias tus tub rog ntawd ces nws nqa mus tshaj yeej lawm. Thawj hauv rog Paj Xob nws thiaj li cuam kiag rab ntaj ntawm no mus, ua cas tus thawj hauv rog Suav liab nyob rau sab pem dhia lees saum nws tus nees nrov nplawm kiag nws rab ntaj tuaj mus nrov nreeb, rab ntaj uas tus thawj hauv rog Paj Xob cuam ces nrov nreeg ib tsob ntoo uas nws co co nrov npeeg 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 tim ntoo lawm xwb. Thaum no ces lawv thiaj li qhib kev tsov rog sib ntaus sib tua, ces thaum no Tooj Lis Civ nrog rau Paj Ziag nkawd thiaj li nyob rau tom no thiab ntag. Thaum no ces cov Suav liab khiav sa lam caij nees tau tuaj mus, Paj Ziag thiab Tooj Lis Civ nkawd ces nkawd tsis caij nees lawm vim tias nkawd muab nkawd ob tug nees khi cia lawm, vim rau qhov nkawd tsis xav pub nkawd ob tug nees raug mob, vim rau qhov tias nkawd yuav los kiag nkawd ob tug kheej tseeb tiag los xwb, tsis tham yuav siv nees li. Yog li lawv cov nees khiav sa lam tod tuaj, thaum no ces cov tub rog Hmoob thiaj li khiav sa lam tom no mus. Paj Ziag nws nta hlo nws rab ntaj hneev siv tsib tug ncis tes coj los mus tuav kiag txoj hlua hneev rub uas nws tawm plaws tsib tug xub daj rhuv rau ntawm paj ziag rab hneev, tso plhuav mus xwb ces nrov fwj tsuaj raug tus twg ces tshab plaws tshab plaws tshab plaws xwb. Cov caij nees ces poob nrov pig poog rau av. Paj Ziag tua hneev tas zog tom no mus, cov tub rog Hmoob ces lawv thiaj li mus sib ntaus sib tua ob peb teg, kuj ke tua ke thim, cov tuag los kuj muaj tiam sis cov tuag cov tsawg xwb. Thaum lawv ke ntaus ke thim ke ntaus ke thim lawv txog ntua rau nram qhov tiaj tiaj tas zog lawm uas yog muaj lub roob uas tuaj rau nram qab, ces mam li muaj lub zeeg tiaj. Yog li tam sim ntawd xwb ces lawv thiaj li sib ntaus sib tua, cov tub rog nees thiaj li los kiag uas yog tub rog Hmoob los mus sib ntaus sib tua nrog cov tub rog Suav. Tooj Lev ces nws thiaj li nam qhi mus rau ntawm tus loj loj xwb, nrog rau tus txiv huab tais Paj Xob ces nws nam qhi mus rau ntawm tus thawj ua rog loj xwb thiab ntag. Tooj Lev ces mus ke mus ke tua neeg ke mus ke tua neeg, tuag ntag tuag ntag xwb. Rau qhov tias cov tub rog ntawm no lawv nqa cov hmuv tshaj yeej ntev ntev thiab nqa ntaj, tus twg nqa ntaj ces ib nyuag thaiv ob peb teg mam li tuag ib tug. Ho yog tias lawv nqa cov hmuv tshaj yeej ces ntev ntev, thaum nplawm raug tus hmuv tshaj yeej ntawm no mus rau lwm qhov lawm ces coj dab tu nrho tes taw tu nrho lawm xwb. Tooj Lev Cev nam qhi los mus ntev loo txog ntua rau ntawm lawv tus thawj hauv rog. Tooj Lev Cev thiaj li nrog tus thawj hauv rog ntawm no sib tua ob peb teg, muaj muaj ceem tag nrho nkawd ob leeg sib thaub ncho. Thaum no tus thawj hauv rog thiaj li teb plawg txiav nws rab ntaj nrov fwj tau tuaj mus rau Tooj Lev Cev. Tooj Lev Cev nws thiaj li tej ntuj nws sab ko taw dhia ntsej lees ua nws cov khaub ncaws ces nrov plig plawg nrov ziag rau nraum nrab qaum nrov pauj rau sab pem pas av ncho pa lug. Thaum xub mas yeej tsis muaj av li, tiam sis tub rog tuaj coob dhau lawm ces tuaj txhiab txhiab leej xwb ces ntuj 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 ces kuj muaj hmoov av thiab tej nyom ces tuag tas li lawm. Ua nws daj tag av ces tawm dawb vog daj vog. Thaum no Tooj Lev Cev thiaj li tham nrog tus yawg Suav Liab ntawm no ob peb teg nrov nrib nreeb nrib nreeb. Tooj Lev Cev thiaj li teb nkaug nws rab ntaj tuaj mus. Tus yawg Suav Liab ntawm no nws thiaj muab nws rab ntaj nplawm tod thiab txiav tod tuaj mus, ua nws nrov nreeb Tooj Lev Cev rab ntaj feej hlo rau sab nrad, nws dhia tuam ob lub sib laug sib liag, ib lub ces teg ntawm Tooj Lev Cev xub pwg, ib lub teg ntawm Tooj Lev Cev qhov paus coj dab Tooj Lev Cev dhia ntsej lees nrov poog rau hauv av. Tooj Lev Cev thiaj li ntiab kiag nws lub cev dhia ntsej lees txawb ntua nrov pauj, nws twb sawv tsis tau ntseg. Tus Suav Liab nws rab ntaj twb ntsais plias ntawm Tooj Lev Cev lub zais muag lawm. Tooj Lev Cev thiaj muab nws rab ntaj fiav tas zog tom no sab xis tom no tuaj mus, ua nws daig nkaus nrov nreeb tawm txim daj vog. Nkawd sib daig nkaus nkawd rab ntaj lwg zog nrov ziag plas plaws. Nws thiaj li thaub ncho, tus yawg Suav thaub ncho nws thiaj li rov qab nkaug ntaj tuaj mus rau Tooj Lev Cev tam sim ntawd. Tooj Lev Cev thiaj li teb muab nws rab ntaj coj los tso tav tav nplees nplees nrov ziag, Tooj Lev Cev rab ntaj los txog ntua rau ntawm tus yawg Suav Liab tus ko ntaj. Tooj Lev Cev thiaj li muab Tooj Lev Cev rab ntaj tuav kiag rov qab thiab tuav kiag tus yawg Suav Liab ntawd sab tes, ntswj lees tus yawg Suav Liab ntawd thiaj li tib nrig tau tuaj mus rau Tooj Lev Cev lub ntsej muag. Tooj Lev Cev mam zoj rau sab tod, lub nrig dhau plaws nrov fwj tuaj cua ntxiag rau sab nrad. Tooj Lev Cev nws ncaws nws sab ko taw xis no tuaj mus siab kawg nkaus li, txij kiag tus yawg Suav ntawd coj dab ntag nrov phooj nws vau nrov kloog rau tom ntej deb nkaus li ob dag. Nws nyuam qhuav sawv kiag tsa kiag nws taub hau los saib Tooj Lev Cev xwb, tam sim ntawd nws coj dab tu nrho, tshav txhawv zaws tam sim ntawd, ua li cas hnov nrov thooj ntawm Tooj Lev Cev sab plab hlaub ua nws to kiag ib kab tshab plaws rau sab tod, uas yog twb muaj ib tug tub rog nkaug nws tus hmuv tshaj yeej tuaj mus rau Tooj Lev Cev lawm. Tooj Lev Cev saib zoj nws sab ko taw ces ntshav si lawm lawm xwb, ua cas tus hmuv tshaj yeej ntawd rov qab tuaj kiag lwm ntxiv. Tooj Lev Cev zas zoj nws lub duav sab tes txho ntua av, ua nws rab hmuv ntawd ces tuaj cua ntxiag ntawm Tooj Lev Cev lub plab dhau plaws rau pem, Tooj Lev Cev taub hau nrov toog av txaws lug. Tooj Lev Cev nws thiaj li teb kiv lees rau sab tod, sawv ntseg ntsees. Tam sim no xwb ces tshuav ib tug thawj hauv rog, ces tus thawj hauv rog Paj Xob ntawm no mus dhia txog ntua rau tod, nkawd sib tham ntaj ob peb teg xwb. Tus thawj hauv rog uas yog tus thawj hauv rog Suav Liab ntawm no, nws txiav ntaj thiab tua ntaj nrawm kawg nkaus li nrov fij fwj fij fwj rau ntawm tus thawj hauv rog Paj Xob lub ntsej muag xwb. Nkawd sib tua ntaj sib tham ntaj ob peb teg muaj muaj ceem xwb, ua nws nyias thaub nyias ncho xwb thiab ntag. Tam sim ntawd xwb cov tub rog Hmoob los tuag tas npaum, cov tub rog Suav los tuag tas npaum li. Tam sim no ces Tooj Lev Cev los raug mob lawm thiab, tus yawg ntawd thiaj rov qab nkaug kiag nws tus hmuv tshaj yeej tuaj mus, ua cas tam sim ntawd tus yawg ntawd tuag kiag tib tug xub tshab plaws ntawm tus yawg ntawd lub hoos siab sab laug tshab plaws rau sab tod plaws tawg rhe ntag. Paj Ziag twb nta nws tus hneev, nta hneev tua tuaj mus pab Tooj Lev Cev lawm. Tam sim no xwb ces cov tub rog Suav thiaj li thim kiag rov qab. Thaum no cov tub rog Hmoob thiaj li raws ob peb teg uas cov tub rog Suav ntawm no ces seem li ntawm 9000 tawm leej rov qab lawm, uas yog nrog ib tug thawj hauv rog rov qab. Tooj Lis ces lawv cov tub rog los kuj tseem tshuav muaj li ntawm 11 12 txhiab leej thiab. Vim rau qhov tias lawv cov tub rog ntawm no ces kuj yog tib co tub rog uas tua ntaj tshaj tshaj lij xwb thiab, thiab lawv tsuas yog kawm txuj ci tas li xwb ces lawv kuj tshaj lij tsawv thiab. Ho cov tub rog Suav ces lawv ntes qus xwb ces kuj tsis tshua tshaj lij pes tsawg. Yog li lub sij hawm no cov tub rog Suav thim rov qab lawm, Tooj Lis ces lawv thiaj li so thiab kho lawv cov mob cov tso. Nyob li ntawm Paj Ziag ces nws kuj tsis raug qhov twg vim hais tias lub sij hawm no ces lawv los ze ces nws rho nws rab ntaj thaiv thiab txiav tuaj mus. Lawv nyob deb ces nws rho nws rab ntaj hneev tua xwb, vim tias tam sim no tsis li, ces lawv kuj txav los tsis tib Paj Ziag, Paj Ziag kuj tsis raug mob qhov twg ntau thiab, tej tes tej taw los kuj tsis to thiab. Yog li Tooj Lis ces lawv thiaj li thim kiag rov qab los nyob nram ntej nram no, teeb kiag tau ib lub yeej tub rog rau nram no lawm thiab. Yog li ntawd noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Nyob li Tooj Lis ces ntu ntawm no ces kuv muab tham coj los cheem tseg li no tso. Peb mam li soj qab tau li mloog ntu yuav los tom ntej no, haj yam yog ntu zoo mloog. Ua tsaug ntau.